geutanyoe ayah taazan bak punyueng aneuk, pakon beumeusti ayah nyang azan? Untuk mengisyarahkan, óh watée lahé aneuk lam donya, ayah nyang peuturi Allah Taala bak aneuk. Óh watée ureuëng chik maté, aneuk nyang peuturi Allah Taala bak ayah. Nyang taharapkan hai mak dibaca surah-surah Al-Quran, dibaca surah-surah Yasin. Apa boleh buat kadang aneuk hana ileumé agama. Nyang taharapkan aneuk dipeuintat tanyoe mak ayah. Neukheun keuh hai ayah, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan mak harapan bukheun lé aneuk. Tapi apa boleh buat kadang aneuk hana ileumé agama, hana peue peugét, kaku. Mak meuninggai. Óh ban meuninggai mak, geupuwoe rumoh. Óh geuneuk puwoe hai mak, geuneuk seumanoe. Harapan teuh mak meutuwah, harapan teuh ayah, nyang seumanoe tanyoe soe? Aneuk. Sebagaimana tanyoe mak meuthon-thon ta-ôt kalang bak badan aneuk, sebagaimana tanyoe ayah meuthon-thon tabloe sabon keu aneuk deungon harapan aneuk nyang ôt kalang bak badan mak teurakhir. Meunyoe aneuk nyang seumanoe mungken han geu-ôt kalang tiga-tiga that, meunyoe aneuk nyang seumanoe han geuplè ié tiga-tiga that, ureuëng chik geuh nyan. Nyang taharap seumanoe aneuk, apa boleh buat aneuk hana ileumé agama. Óh lheueh geuseumanoe geupeukafan, harapan mak meutuwah nyang peukafan aneuk teuh. Sebagaimana tanyoe mak tabloe pakaian keu aneuk meuthon-thon, tapeusok pakaian keu aneuk meuthon-thon, harapan pakaian teurakhir nyang jipeusok bak tanyoe bék gob nyang peusok, aneuk nyang peusok kafan bak geutanyoe. Apa boleh buat aneuk hana ileumé agama. Óh lheueh nyan mak meutuwah geupeutreun u yup untuk geuseumayang. Harapan mak meutuwah nyang jeuet keu imum seumbahyang geutanyoe soe? Aneuk teuh. Apa boleh buat aneuk hana ileumé agama? Uroe maté tanyoe mak, uroe maté tanyoe yah, aneuk lam peureudée pisang klik. Nyang taharapkan nyang jeuet keu imum aneuk teuh. Apa boleh buat aneuk hana ileumé agama? Óh lheueh geucok jeunazah mak meutuwah geuba lam uruek, lam uruek na peutalkin. Harapan mak meutuwah aneuk nyang peutalkin. Meunyoe aneuk nyang peutalkin sang-sang dari até, ikheun lé aneuk, "Mak, apabila troh dua droe malaikat bak droeneuh, Mak, apabila troh dua droe malaikat bak droeneuh, Ayah, bék gundah, bék geulisah neuh, Ayah. Nyan juga makhluk Allah. Bila mana geutanyong, 'Man rabbuka?' Soe Tuhan gata?' Neuseuôt hai mak meutuwah ngon lidah nyang paséh, ngon itikeuet nyang sahéh, 'Allahu Rabbi.' Harapan mak nyang peutalkin nyan aneuk. Apa boleh buat aneuk hana ileumé agama. Óh lheueh geuseumiyueb mak malam samadiyah. Nyang pimpin samadiyah, nyang baca doa dak jeuet aneuk teuh. Tapi aneuk kadang hana jeuet. Ituléh nan mak, ituléh nan yah hai. Ijak bak teungku imum, "Teungku imum, neuk meudoa siat keu yah lôn, neuk meudoa siat keu mak lôn." Iji ho jak, jak peugét itée u likot. Nyang taharap nyang meudoa bak aneuk, meunyoe aneuk nyang meudoa mak dari aneuk até. Teubayang wajah mak, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Ya Allah, nyang dalam kubu nyoe, ya Allah, mak lôn, ya Allah. Ya Allah, nyang dalam kubu nyoe, ya Allah, ayah lôn, ya Allah. Ya Allah, lôn gohlom seumpat lôn balah jasa ureuëng syik lôn, ya Allah. Namun ureuëng syik lôn ka awai neutinggai lôn. Ya Allah, bila mana ureuëng syik lôn lam kubu teungoh neusiksa, ya Allah. Ya Allah, bila mana ayah lôn lam kubu teungoh neuadeueb, ya Allah. Sehingga ngon wab neuadeueb ureuëng syik lôn, ya Allah, leukang asoe deungon kulét, leukang asoe deungon tuleue. Ya Allah, neugaséh, neusayang, ya Allah, keu ureuëng syik lôn, sebagaimana ureuëng syik lôn ka neugaséh juga ka neusayang keu lôn, ya Allah." Rupanya mak, ayah, inan cukup terasa bahagia teuh aneuk item meudoa keu badan tanyoe. Nyoe neuwoe dakwah di malam mak, neuwoe dakwah di malam ayah, neutimang-timang peue beutôi ata agam jih peugah. Peue beutôi ata aneuk miet jih peugah. Meunyoe surah teukeudi hai mak, droeneuh na sinyak lapan di rumoh. Tanoh blang kabéh neupeulewat bak neupeurayeuk jih. Singoh beungoh meuninggai nyan. Kira-kira aneuk tanyoe ék jitem kirém doa keupada geutanyoe? Kadang-kadang mak, jangankan ineuk meudoa, meuseumayang dan putra deungon harab bak aneuk nyan. Kon doa nyang jikirém, malah dosa nyang jipeulaku nyang harôh tatanggong. Bahkan óh ban troh lam kuburan seakan-akan takheun bak aneuk nyang mantong udeb lam donya. Aneuk meutuwah, 9 buleuen neuk mak kandong gata aneuk. Lôn peulahé gata ngon susah payah aneuk meutuwah. Uroe nyoe mak hana lé, ayah hana lé. Pakon keu aneuk hantom pernah teuingat keu mak meusikrek doa? Padahai aneuk meutuwah, watée uroe meureuet gata tapajoh makanan cukôp mangat-mangat ngon keuluwarga. Tapajoh makanan cukôp mangat-mangat ngon peurumoh teuh. Mak lam kubu ulat pajoh aneuk meutuwah. Ayah lam kubu ka meuplôh-plôh thôn ka grah aneuk. Mak lam kubu ka meuplôh-plôh thôn ka deuk aneuk. Pakon keuan hantom peureunah takirém saboh bungkôh bu keu mak meulalui doa? Pakon keuan hantom peureunah takirém saboh glah ié keu mak meulalui doa? Oh watée uroe raya, lhée pasang sapo bajée barô keu lakoe, lhée pasang sapo keu peurumoh aneuk meutuwah. Mak beurokon, ayah beurokon, bak deumi bajée barô keu gata aneuk meutuwah, geutôb muka, geutheun malée, geujak meugadée, geujak mutang péng bak gob aneuk meutuwah. Keu gata beuna bajée barô aneuk meutuwah. Uroe nyoe kaphan ayah ka brok lam kubu aneuk, kaphan mak ka abéh dikab lé ulat aneuk meutuwah. Mak meuhe tiep aneuk kaphan nyang barô, ayah meuhe tiep aneuk bajée nyang barô. Rumoh nyang gata duek nyan rumoh lôn aneuk meutuwah. Sakét lôn beurokon hana lôn peubloe deumi keu gata supaya nyak nyan teumpat taduek aneuk meutuwah. Rupanya mak, ayah, inan kheueh barô timbul peunyesalan. Ya Allah, wajar ya Allah aneuk lôn han teuingat jimeudoa keu lôn, kareuna yoh masa udeb lam donya keu lôn peubeukali aneuk deungon iéleumé agama. Makanya mak meutuwah, meunyoe na sayang keu droeneuh mak, na sayang keu aneuk, na sayang keu agama, neubri iéleumé agama keu aneuk, neujok aneuk dayah. Meunyoe doa nyang barô geuteurimong lé Allah Taala mak ureuëng nyang meunan beu-ikhlas, man aneuk meudoa keu mak, han ikhlas. Aneuk jimeudoa keu ayah, han ikhlas. Doa nyang geutueng mak beu-ikhlas, beu dari aneuk até. Keujadian mak, ureuëng doa ikhlas. Na sidroe ureuëng, ureuëng tuha, aneuk i dayah, aneuk dara. I dara nyan na adoe rumoh glah 2 SD. Rupanya lé si inong nyan sabe-sabe, sabe-sabe masuk, sabe-sabe teuma jih nyan. Gacok teuk lé yah hai, rupo rumoh. Oh, troh rumoh hana puléh-puléh jih, mantong meujén. Jak mita teungku, teungku neurajah i dara lôn ka meujén. Troh teungku geurajah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ulée jih nyan. Oh, nyoe hana ca nyoe krak hi nyoe. Hana hi lôn, nyak mita dukon-dukon lé. Ka kheueh jak mita dukon, troh dukon, dukon beh hana hi. Ibeudôh adoe nyang barô glah 2 SD, glah 2 SD hai ah. Putra lé kabu-kabu sang meuteungeut han. Peue kabu ka geuadoe hai, ka lagée kai tamong jén. Neubi lôn seumbô jeuet. Geureutak yah. Hai gam, bèk peugah engkau-engkau deungon susah nyoe, ka peugah nyoe, ka peugah jih, keupeue nyang muka bèe tu. Kah Nabi ka keuh. Ikheun mak. Hai Abu, kadang jok teuka, kadang puléh, ka teu'oh jih. Ikheun harap ding sagai jih. Neujok ju puléh. Ha, ka keupeue jih ju teuka. Iduek ibak ulée ka. Pikiran lé, peue baca. Jimat jubak ulée. Ikheun lé mak, neukalon nyan kai ngon Melayu kan. Bismillahirrahmanirrahim. Kai baca bismillah. Tingak pulo. Bismillahirrahmanirrahim. Kadua ga gogam sunat, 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 sunat. Pui baca tingak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Puléh mak, pram puléh. Hireuen mai, Abu, ka puléh di. Peue doa mi baca? Doa makan. Jén bunoe iplueng laén nyak tiang sabe-sabe ngon hai. Ureueng malém meunoe rajah, pakon hana keuteubiet aneuk miet, pakon ka teubiet hai. Ubena badan manusia ka peutamong baru ka linyoe lakée pajoh. Doa makan kai baca. Meunyoe hana peuteubiet, jadeh keumah. Pakon mak mahdi ikhlas nyang doa. Nya, nyang paleng peugah droe mak. Yoh mantong neubri keuseumpatan lé Allah Taala, maka tadidik aneuk beugét mak meutuah. Pajan masa mak tadidik aneuk, nyan mak meutuah yoh mantong reuta-reuta nyoe. Nyan mantong reuta, nyan jok aneuk u balée mak meutuah. Óh lheueh nyan lé geutanyoe di saát aneuk tajok u balée ladôm hana sukses meunoe. Beulaku jok ju, asai ka gadôh rumoh ka lheueh ka beureh. Peukateun aneuk meunyoe keu pakaian aneuk jak beuet meuda peureumeun dan. Meunyoe aneuk jak beuet, bajée jak beuet, bajée nyan jih. Bajée peuék layang bajée nyan. Bajée meu'en bola bajée nyan. Bajée keumawé bajée nyan. Lé teungku teungoh peubeuet, pat beh bangke, pat beh bangke. Rupanya glang langkeh hana abéh lom. Nyan ban peurhatian keu aneuk, adak meunan aneuk beusaleh lom. Ijak bak beuet, silop, silop mai, siblaih, silop yah, siblaih tu. Iwoe rumoh ipeugah mak, pu, i teungku geuyue bloe kitab lapan. Hai mak, hana péng ka ibloe kitab-kitab lhèe meunan ilèe. Teungku geulakèe péng minyeuk, hana, ka trép kah lôn jak péng buleuen, ha. I teungku ka siat péng minyeuk, peue jak minyeuk? Meunan mai. Mak meutuah, meunyoe memang peureulèe mak aneuk beujeuet ibeuet, tadukung ngon cara nyang gèt, meuseu roh geupoh i teungku, iwoe rumoh, mak, pu. Ilôn wajah beuet lé, mak, pakon jak poh i teungku kok brat geupoh, padahai nyang gabuk si Fitri geupoh lôn. Nyoe meutuah, ijih meunyoe geupoh lé teungku kan, singoh han geuteuk lam neuraka. Nyang meunan ijih mak beugöt. Bèk ladôm meunoe lagèe gampông lôn, mak meutuah. Geupoh lé teungku bak balè beuet, iwoe rumoh peugah laporan, mak, pu, teungku jak poh lôn. Nyan nyang teuh mak, ka teulat jakrong nyoe. I teungku kah di meunan roh. Nyan geujak bak teungku, "Hai teungku, peue urusan jak poh-poh siat lôn? Ilôn kuyong nyoe kuyue beuet bak kayue poh-poh beuh." Nyan meunyoe na model ma meunan tabungkôh keu umpeuen paak laju. Hai mak meutuah, nyoe reutak nyoe mi tapeubuet. Kon ureueng nyang podrek ngon dah kohek tapeubuet nyoe. Ilôn mi luwa gampông na seumeubeuet aneuk miet di balè-balè èe manoe. Panggang tapeugah punggong deungoe. Kohek teuh. Teungoh tapeubuet kheun ju, alif bri a, alif bri i, laju ka bri u, a, i, u, tunggu, tunggu, si Aman itong keuntôt. Dibèe keuntôt, klik bajông hayak balè. Com nyoe beu sapo teumagah beh, tabeuet lom. Ka balè, tunggu, tunggu. Nyoe si Nur ka itoh èk jeuret. Beudôh tunggu ya rah èk jeuret aneuk tanyoe. Padahai mak meutuah nyang jatah peurunoe aneuk soe, soe nyang jatah peurunoe? Yah hai. Yah nyang reupok peurunoe kareuna uroe hék geumita péng. Mak han pok peurunoe pakon hék geumita raseuki, ya ajoe teuba teungku. Lé teungku sapu-sapu keu aneuk, aneuk ka sapu kon maté ka lakoe, rugoe ka atra kan. Tapi bak geupike keu generasi mak meutuah neupeubuet aneuk-aneuk tanyoe. Maka mak meutuah, yoh mantong ubit-ubit aneuk tabi ileumèe agama. Meunyoe nyoe masa mak hana neupeureumeun, yoh mantong ubit-ubit kadang dipiep rukok ôn ilèe, hana tatham-tham. Óh ka gèt muphom dipiep gunong gula. Óh ban rheh bacut teuk di ateueh piep Panama sang kureueng paih, ya ateueh teuk piep ganja. Óh ban rheh bacut teuk di ateueh piep sabu-sabu, nak meucuhu lagèe awak kota. Iwoe rumoh jak tipak lagèe nan bu. Jak bak abu lakèe beulanja. Geupeugah jak abu jak plah keulandét, walau pipet bak mita beulanja. Yeh, bak pike ka agam lam peundidikan ngon bloe buku, padahai tok ngon bloe sabu ngon pesta pora. Nyang keu nyan hai mak, aneuk nyang dibanggakan, nyang saboh saat akan dikirém doa keu jih manakala tawoe bak Allah Taala. Bèk meulumpoe mak, bèk meulumpoe ayah. Bahkan dosa nyang jipeulaku, nyang harus tatanggong akibat keulalaian keu ayah, hana tajaga dan hana tadidik aneuk seumasa udép lam donya. Uroe nyoe ayah bèk sampai gara-gara aneuk teutalop lam neuraka. Bila mana sidroe ayah hana geupeureumeun aneuk, aneuk hana ijak beuet hana geuyue, aneuk dara geubuka aurat hana geutham, maka keu modal nyan ayah neujok stempel dayus lé Allah Taala. Peue teuma dayus? Dayus jangan gan tamong lam syeuruga, bèe syeuruga hana meurumpok cok. Óh watèe hana tamong lam syeuruga, tidak ada tempat ketiga di sana, melainkan tamong lam neuraka. Sabab phon geuteungoh sidang ayah. Óh ban geusidang ayah, rupanya ayah le keubaikan ketimbang keuburukan. Ayah neupeusilahkan tamong lam syeuruga. Óh nyang sidang mak, mak juga demikian, le keubaikan ketimbang keuburukan. Sidang aneuk, wahai pulan bin pulen, tamong dalam. Di gata masa lam dunia na teuseumayang?